Tur y tambe tur e otro coleganan di DOW cu t'ey presente pa asina ki na awe nos ta na Carnival Village caminda nos t'ey awe pa sende e luznan di Pasco manera nan ta conoci popularmente den nos comunidad y a traves di e sendemento di luz aki nos ta spera tambe cu por trece e luz di speransa yegando na fin di aña y nos como comunidad mester celebra y asina ki nan pasa over tambe den e aña 2023 yena cu e chispa di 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 alegria y mas cu tur cos e speransa tambe pa asina ki nan nos por sigui hiba nos isla padilanti y esaki ta tipo di prosperidad tambe cu nos ke trece na cada un di nos comunidadnan y awe nos ta na San Nicolas Pa asina ki nan nan sende e lusnan di speransa, e lusnan di Pasku aki nan i mirando ku Dewey siman pasá nos a hasi tambe e sendimentu di lusnan den sentro di siudat na Oranjestad den Kaya Betico Cruz i esei tambe nos ta trese e alegria bèk pa komersio den sentro di siudat i nos ta spera ku e lusnan aki por trese e alegria no solamente pa e habitantenan i e bario di San Nicolas pero tambe pa tur e komersiantenan ku ta establesé tambe na na Carnival Village ku nan tambe por disfruta di esaki i tambe inspirá nan pa nan tambe por sigui engrandesé e tipo di negoshi ku nan tin aki na nan. Awe mi no kier hiba palabra largo, mi kier a pasa palabra di biaha pa kolega Minister Cruz pa asina ki nan e tambe por elaborá un poko mas. Minister Eric. Bon tardi, danki kolega Ursel, kolega Geoffrey kende tambe ta kompañá nos, direktor di DOW, Marlon, i sigur e kurason, si nan ku nos mira mas den den background nan, esnan ku a hasi e trabou mes on the field. Berdaderamente awe nos ta na un otro oportunidat pa pega e lusnan ku ta trese e ambiente di Pasku aki na Aruba Carnival Village. Nos tambe kier gradisí sigur DOW den e kaso aki pa e trabou ku nan a bin ta desplegando pa por logra esaki, pero sigur manera mi kolega Ursula a bisa tambe esaki ta krea speransa, ta trese ambiente no solamente pa e bario di San Nicolas pero tambe pa parti di komersio i laga esaki ta e lus na horizonte ku ta inisiá e luna di desèmber pa hunto nos por selebrá i rekordá tambe nasementu di Niño Jesus lokual nos ta selebrá ku ta Paskua den e kaso aki i tambe pa final di aña. Pues masha masha danki sigur na Dewey ku e trabou fuerte elaborá den nòmber di. Ministerio tambe di Infrastructura, Minister President, henter e coalicion aki. Nos kier gradici e trabounan duro, pero tambe hunto nos tin un bunita celebracion di fin di aña. Nos tambe ta laga e cortico y ta pasa palabra pa colega Geoffrey pa por sigui cu e parti bunita aki prome cu e countdown cumsa lugar. Danki, bon nochi, bon nochi tur ciudadano, coleganan, Minister Arends, Minister Cruz y Meneer Marlon Cruz di DOW, empleadonan di DOW. Bon nochi, ya pa mi tambe un rato kortiko, mi ta kere ta bunito momento ku komo gobièrnu nos ke sende huntu e lusnan den Carnival Village, asina inisiando e periodo di fin di aña i tambe asina tresiendo un poko di e ambiente di fin di aña i ku e speransa ku e aña nobo ta bai trese kosnan positivo pa nos pais. Mi ta kere ta un bunito momento, mi kier a gradisí e personal di DOW ku hasi trabou bunito pa prepará tur esaki pa awe nos por sende e lusnan, meskos ku siman pasá a sende esunnan den Oranjestad, awe nos ta sende den sentro di San Nicolas. Ta un bunito momento, pues ya, mi ta spera ku tur suidadano di pariba di brug i San Nicolas por gosa di e área aki i di awor kaba deseá tur hende un bunita temporada di fin di aña den armonia, trankilidat, ku famia, den seno familiar, ku amistatnan i bon, sperando ku e aña nobo trese positivismo pa kada un di nos i tambe laga mi laga e kòrtiku pa nos sende e lusnan i pa e nos por kontinuá di forma ei. Dus masha danki. Bon nochi públiko i akinan huntu ku nos minister di minister di integridat Ursula Arends ku nos minister tambe di Geoffrey Wever di ekonomia, nos minister di edukashon ku ta minister Cruz Andy. Nos ta akinan na Carnaval Village pa sende e lusnan i mi kier a gradisí na promé lugá e team di DOW ku a traha duru ariba e pone instalá tur e lusnan rònt di Aruba unda ku ta ta ubiká pa pone, planeá pa pone i siman pasá nos a sende promé kaba den e sentro di siudat di Oranjestad. Awe ta toka turno na esun na San Nicolas Carnaval Village i Carnaval Village ta un área ku nos ta dediká hopi tempu na dje anualmente. E pa es motibo aki nos ta akinan y e ta un lugar, un facilidad unda cu tur busonan por pasa rond y tin e facilidad, e espacio pa para y pa bin saca potret den e area aki na un manera mas safe. P'esei nos ta dediká hopi tempu, hopi ora na MBC iluminá Carnival Village i tin tur e fasilidatnan ku nan por organisá aktividatnan ku gaita kinanan i selebr'é den grandi. Di parti di DOA mi kier a felisitá e komunidat di Aruba i tambe deseá nan un bon Pasku, un bon kambio di aña huntu ku nan ser familiarnan. I nos ta pasa over pa inisiá e countdown pa sende e lusnan. Danki. Sinku, kuatro, tres, dos, uno. On! Ja! Si. Thanks Boslang, great job. Thank you, thank you. Thank you, Balong. Thank you.